Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chasokoneraso kwambiri kamene sona kuti pali vuto la kusintha kwa nyengo. Mutha kuona kuti kumakhala anamondo osiyanasiyana amene tutaona panyina Judy, taona ana Fred, anamondo osiyanasiyana amene akusonza kwambiri maiko osiyanasiyana amuno mu Africa komanso bungwe limene la SADC. Kumaona kuti zikuvuta bwanji nkhani yayikulu kwambiri tu chilengedwe imene tachisokoneza kamene chimene chaonongeka. Sili ndekha pakali pano ndiso nizanga mtolankhani wathu kuno Isaac Jali amene ndinaye pano kuti uone kuti nkhani imeneyi yakuza chilengedwe ndiyofunika bwanji. Kufunika bwanji la president a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera apite ku Zimbabwe ndatsogola nzako kumana pamodzi amaiko a bungwe la SADC kukambirana nkhani ya chilengedwe. Nzofunika bwanji nzanga Isaac Jali? Nzanga maiso chikhazuwa ndizonadi kuti kunali kofunika kuti president akakhale limodzi ndi atsogolera nzawo a bungwe la SADC pa msonkhano umene ukambirana monga momwe afotokozera ukambirana za chilengedwe. Za chilengedwezi tisabise zili pa pressure za chilengedwe monga mwina mitengo nyama kumene zili pa chiopsezo ndiye atsogolera bungwe la SADC komanso tingonena kuti Southern Africa part ya Africa imene yakumwera kwa Africa ndi imodzi mwa mbali so kumene kuli akuti ma resources ambiri zokhuzana ngati za chilengedwe zambiri mitengo ndi nyama zomwe ndiye pressure tikuineneja kuti za chilengedwe zili pa pressure pampani chifukwa cha anthu human activity. Anthu akudula mitengo icho choziwikiratu mosakaza komanso anthu aliso ndi khalidwe lina limene amazembetsa nyama zakutchire. Pamene maiko omwe ambunge la SADC akudaliranso nyama zomwezo kuti zithe mwina kuthandizira kukopa alendo ochoka ku maiko osiyanasiyana kuti adzasiye makobiri maiko awo. So muona kuti pressure ija ikukula pamene maiko akufuna kuti akhale ndi nyama zokwanira bwino ifo ndi zimene zimakopa azungu aja kuti abwere kuno ku Africa mwina abwere kuno ku SADC azaone nyama zosiyanasiyana. Ndiye ndi chifukwa chake kunali kofunika kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akakhale limodzi ndi atsogolera nzake kukambirana kuti pangabwanji. Panali migwirizano ina kumbuyoko yosiyanasiyana ndi amakaunikira kuti zayenda bwanji panopo zafika pati tikutha kusamalira za chilengedwe zathu mokwanira kuti zipindulire osati boma koma kupindulira anthu amaikowa. Mafani kwa kumbutsa amene akutsatira pa MBC TV komanso MBC Radio wanaona kuti president dziko akafika pano akhaita kuendera pelete wa asilikali Malawi Defense Force ndipo amene atsogolera tu pelete ameneyo parade commander ndi Major James Zambwe, standby ndi Revocata Charles amene Major Revocata Charles amene parade second in command ndi Captain Kenneth Mainga, pamene parade subaltern ndi Lieutenant Mishek Nyasuru, standby ndi second Lieutenant Halis Mbewe, Karensinyi ndi second Lieutenant Teonge Gondwe, ndipo standby ndi Lieutenant Stanley Landson, komanso Kala Escorts ndi Staff Sergeant Dickson Tonholo ndi Staff Sergeant Gerard Hoda. Ngochulapo chapachabe amene ametsogolera pelete amene kuti president akafika pano akuyendera. Ndiye chithunzi monso nditundi dibiti wa galimoto za president a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene akufika kunotu ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace. Nzanga umafotoza chitetezo kusamalira zinyama kamene zachilengedwe maiko ambungu la SADC. Ndizoona ndithu ndiye maiko popeza kuti ambiri ondogundizana tingopereka chisanzo ngati Malawi ndi Zambia. Alright, ku Malawi kuno kuli achina Nyika National Park inafikira pano Zambia. Good. Ndiyeno pamene pacha pali mawu akunena kuti transfrontier kusonza kuti zoendera na molumikizana. Ndiye pakuyendera ndithu pakhale mgwirizano olimba wamphamvu pakati pa president kapena atsogolera mbungwe la SADC kuti ntchito yopanga protect ma wildlife komanso zinthu zina ma natural resources amene ali mu Africa muno makama ku Southern Africa iyende bwino. Ukudziwa maiso chikhadzula pali nyama imodzi imene ili under pressure pakatipo akuti akagwira afuna akagulitse malika cha kapangolini. Yes, zimene zija akakugwira niniyo mutapezeka nako kanthu kameka zimakhala ngati nkhanza koma si nkhanza. Ndikatundu ufunika kuti akhale ndithu mutchire muja anthu azibwera kuzaona nkumapita akabwera kuzaona abweretsa makobiri.
Natokoza mbizanga amene tonkana wa Isaac Jale amene nayi kuno ku Campus Palace mu mzinda wa Lilongwe komwe tu president a dziko lino akufika tu palendo ochokera tu mdziko la Zimbabwe mu mzinda wa Harare komwe tu anakhana pa msonkhano okambirana nkhani ya kusamalira chilengedwe komanso alimbikitsanso kwambiri achinyamata kuti achinyamata akhale patsogolo kwambiri kusamalira za chilengedwe foti masomphenya amaiko sinachira kwana kwambiri patsogolo kuti achinyamata ndi gwero tu la maiko amene wa chitukuko kuti yende bwino achinyamata songofunika kwambiri. Pano chimachitika nchona kuti parade commander Major James Zambwe akupita tu pamene para president kukapempha pa president kuti aendere perete wa asikali amene akhazikitsa asikali amene wa Armed Defense Force. My Defense Force is present in open order and ready for your instruction, Your Excellency. Pamene pa president avomera kuendera perete wa asikali amene wa Armed Defense Force. President adziko lino amalizatu kuendera perete wa asikali amene wanditu Malawi Defense Force amene tu ali kuno ndithu ku Campus Palace kulandira president pamene achokera tu mdziko la Zimbabwe.
pamene panditu asilikali Malawi Defense Force amene tu president ndapelete amaliza nditu kupereka ulemu wawo apa president akunjika tumene pali ndolankhani wathu Isaac Jali wantu afuna kuyankhula nawo president kuafusafusa kuti kodi ulendo wa president ayenda bwanji kulunjika pamene kuli ndolankhani wathu Isaac Jali. So welcome back, Your Excellency. Thank you. Thank you so much. I am Isaac Jali. I work for Malawi Broadcasting Corporation. So you attended the SADC Heads of State Transfrontier Conservation Areas Summit. How important was this summit to Malawi's quest to protect its biodiversity, more especially wildlife, which is very crucial to the country's economic development? It is extremely important to understand that what we're involved in across the region is something that is helping with integration, collaboration, as well as making sure that the protocols we sign with each other as nations are followed through. So we have a conservation treaty with Zambia, because we share the borders. You know, the animals don't know these borders. Well, they were imposed on us, but we want to make sure that just like Mozambique, Tanzania, and Zambia has 3 other treaties with other nations. South Africa has the most because they are bordered with most countries. These are necessary protocols so that conservation and preservation of wildlife and how wildlife and people live together and how we can conserve the future for the generations to come in order that we preserve these what God has given us is extremely important. And our discussions today center on how best we can do this as nations so that we have a future secured for our children. President takulandirani sitikuziwa kuti msonkhano umene munapita ukachita nawo ku Harare mdziko la Zimbabwe ukambira nawo makamaka kasamalidwe ka zinthu zachilengedwe ndiofunika bwanji makamaka ku dziko la Malawi poganiziranso kuti zachilengedwe mwina nyama zakutchire ndizofunikira pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Nkhani ndiofunika koposa chifukwa mmene zidayambira zaka 25 zapitazi lero timaonetsetsa kuti kodi zikuyenda bwanji, kodi tiyende bwanji kutsogolo kumaiko agwirizane mwa mtundu wanji. Ifeyo ndi Zambia mwachitsanzo tidasainirana pangano kanthawi ndithu mu 2015 kuti tiziyang'anira nkhalango zathu, tiyang'anire nyama zimene zili mkhalangomu, tionetsetse kuti maubale wathu nga mtundu wanji, chifukwa nthawi zina ngasi nyama zonse zidziwanso kuti malire dziko ndi apa. Chifukwa yake pamafunika kuti mugwirizane bwino muzichitira limodzi zinthu. Tereku zinthu zimenezi zotipindulira kwambiri chifukwa cha kuti so anthu amabwera kumadzaona nyama zimenezi komanso kumaona kuti kodi dziko lathu tilisunge bwanji chifukwa tsogolo la dziko lathu ndikusamalira chilengedwe ndi tsogolo la ana athu. Pofunika kuti tizichita zinthu mogwirizana. Ndi maiko onse ali ndi mapangano osiyanasiyana malingaso ni malire mmene adakhalira koma ku Southern Africa kuno ife odala ku Africa chifukwa tukwirizana bwino kuti tiziyendera limodzi. Thank you so much. Sikomsa. Makatha chakwera kumaliza tu kuyankha funso kwa mtolankhani wathu Isaac Jali amene anayetu kuno ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pomwe tikulandira president tunachokera tu mdziko la Zimbabwe. Mwanakhano pa msonkhano omwe tuona maiko omwe ambungu la SADC momwe angasamalire tu zachilengedwe. Maneno pakali pano atamaliza kuendera peretu asikali peretu anonjikaso kayankha funso kwa mtolankhani wathu Isaac Jali. Pakali pano president akuchoka tu pamenepa kupita ndithu kunyumba chifumu imeneyi ya Kamuzu Palace. Nzanga Isaac Jali ndimanena amene anakafusafusa president mwachidula chabe. Nzanga Isaac Jali tangofotokoza kuti kodi ndi chani imene president afotokoza kumtundu wa Malawi amene ayenda ulendo wawo. Zonadi nzanga Maiso Chikadzula pa kufotokoza kwa president afotokoza kuti ulendo umene anapita ukachita nawo msonkhano umene unali wofunika kwambiri chifukwa kumene kuja maonika mapangano
amene adasainirana zaka zambiri zapitazo pakati pa maiko osiyanasiyana mbungwe la SADC. Mapangano ake okhudzana kusamala zachilengedwe, nyama zakutchire ndi zina zotero. Ndiye ananenetsa kunena kuti zinthu zimezi ndi zofunika kwambiri chifukwa chonena kuti anthu mdziko munomu kapena maiko a SADC zinthu zimezi adazipeza ndiponso nkofunika kuzisamalira zinthu zachilengedwezi kuti so zipindulire anthu panopo ndi mibado imene ikubwera mtsogolomo. Ndiye anatero ndithu kuti ayi akuoneka asogolera maiko a SADC akuoneka kuti akuyendera limodzi pa nkhani kudzipereka dziko lililonse ladzipereka pa nkhani ngati imene kuti zachilengedwe zisamalike. Tathokoza kwambiri zanga Ezekiel amene ndilonkhani wathu Ezekiel amene kunotu ku Kamuzu Palace muzinda wa Lilongwe kumati timalandira president a dziko lino pa ulendo wochokera ku Harare mdziko la Zimbabwe kumene akhala pa msonkhano wokambirana momwe maiko mabungwe a SADC angasamalire zinthu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.